အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ဒီနေ့ဖတ်ပြမှာတော့ရင်နှစ်တင်းချင်းဝိတ္ထု12ပုဒ်စာအုပ်မှာဆရာပိုင်ဆိုးဝင်ရဲ့တောက်ကြာနေမိယထာအုပ်အော်တဲ့ဆိုနေဝိတ္ထုပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဘူရာလေးမှာဘူရာယုံမရှိပါ။လွတ်လပ်ရေးမရမီရှေးခါအင်္ဂလိပ်မင်းများအုပ်ချုပ်စဉ်ကာလတုန်းကတော့ဘူရာယုံရှိခဲ့ဘူးပါသည်။ဒုတိယကမ္ဘာစစ်ကြီးအရှိန်ကောင်းစိတ်ကာလမှာစစ်၏အနေထာယုံများတွေကတစ်ခုအဖြစ်ဘူရာယုံလေးပြုတ်ပြက်ခင်းရသည်စစ်ကြီးပြီးခါစကာလတုန်းကတော့ဘူရာယုံလေး၏အမှတ်အသားဖြင့်မျက်ပင်ချုံဝင်များအကြားအုတ်ချွတ်အကျိုးပဲ့များကိုတွေ့နိုင်ပေသေးသည်နောက်တော့ထိုဘူရာယုံကုန်းမြင့်နေရာလေးမှာဝါခင်းပဲခင်းတို့အစားထိုးနေရာယူလျက်ရှိရာဤရွာသူရွာသားများကပင်လူကြီးသူမများသာဘူရာယုံများရှိခဲ့သည့်နေရာလေးတစ်ခုဖြစ်ကြောင်းသိနိုင်ပေတော့သည်တမာတန်းကလေးနှင့်ထနှောင်းသုံးပင်သာဘူရာယုံ၏အမှတ်လက္ခဏာဖြင့်တည်ရှိနေပေ၏ခရီးသွားတို့နားယူရင်ထိုင်ကုန်းကတော့ကြောက်တုံးကျို့တို့ကျဲတဲ့နှင့်တမာမြစ်တို့သာပါပဲနံနက်ပိုင်းမှတစ်ချိန်ညနေပိုင်းမှတစ်ချိန်အတော်ပြန်ရနာပေးရှာသောယထာကြီးကလည်းဒီနေရာသည်ဤရွာဤဘူရာတစ်ခုဖြစ်ကြောင်းအတိမတ်ပြုပေါ်ရပါသည်၏မိယထာလက်မဲ့ရောင်သူကမေစာလီဟုသူတို့ခေါ်ကြသောမိထာတန်လန်းအလုသမားတို့၏အကြီးအကဲခေါင်းဆောင်မင်းသည်မိယထာကြီးသည်နက်နက်ပိုင်းတွင်ဤရွာဤဘူရာမှတဆင့်အရှိဘက်သို့ခုံမောင်းထွက်ခွာသွား၏ညနေပိုင်းသို့မဟုတ်ညဦးပိုင်းတွင်ကအရှိဘက်မှပြန်လေခုံမောင်းလာကအနောက်ဘက်ရက်သို့ခုံမောင်းသွားလေ၏ဤဘူရာလေး၌မိထရနာချိန်မှ2မိနစ်3မိနစ်မြသာကြာလေသည်ထိုအချိန်ကလေး၌ထညတောင်းများထင်းစီများပေပြောင်းနှံဝါရာဒီကုံအထုပ်ပိုးများကိုယထာပေါ်သို့အလှအယံအပြေနှွာတွန်းထိုးတင်ကြရသည်ရွာကလေးဤရာသီဥရုမှပူပြင်းလှသည်ဘူရာမှလည်းခြောက်သွေ့လှ၏ရွာကလေးဤအနီးမှမြည်သည့်စမ်းချောင်းမှမစည်းစင်ရွာကလေးမှတက်သူဆင်းသူခရီးသွားများမှလည်းအယံအဝါမတောက်ပါကြစာတင်စရာဆို၍ရွာဖုံးတော်ကြီးကြောင်းတချောင်းသာရှိသည်ချောက်သွေးကုန်းခေါင်သောရွာကလေးဖြစ်တော်လဲကဲအားလျော်စွာရွာနှစ်ဘေးတွင်မိယထာနှင့်ကားလန်းတို့ရှိသောကြောင့်လမ်းပတ်ဆက်သွေးရေတော်ကောင်းပါသည်ပြည်တော်သာခေကြီးညောင်လာတော့မူလာနှင့်ကျောင်းလေးတစ်ကျောင်းရွာမှဖွင့်ဝင်ရသည်ပြည်တော်သာကျောင်းဟုခေါ်ကြသည်ထိုကျောင်းလေးမှာမင်းကြီးအေးအေးဘဝအစားဟုဆိုနိုင်ပါသည်ထိုကျောင်းတွင်မင်းကြီးအေးလေးတဲ့အောင်သည့်အထည်ပညာသင်ခဲ့ဘူးသည်လေးတဲ့အောင်သောမငယ်အေးအသက်15နှစ်ထင်ရောက်နေပြီရှေးဆက်ပြီးပညာမသင်နိုင်သောကြောင့်၎င်းရှေးဆက်ပညာသင်ရန်ကြောင်းမရှိသောကြောင့်၎င်းကြောင်းထွက်လိုက်ရသည်အဖေမရှိတော်သောသူမို့မိခင်ဤလုပ်ငန်းဖြစ်သောဆက်ချုပ်အလုပ်ကိုအမွေခံလိုက်ရသည်ကြောင်းမနေခင်ကတည်းကအတန်အသင့်ချုပ်တက်ပြီးသားပါမင်းကြီးအေးကြောင်းထွက်ပြီးသုံးနှစ်ခန့်ကြာတွင်ရွာမူလာနှင်းကြောင်းလေးတို့လက်ထောက်ဆရာလေးတူရောက်လာသည်ဒိုဆရာလေးရောက်လာသောအခါယခင်ရှိပြီးဆရာကြီးမှကျောင်းအုပ်ဆရာကြီးဖြစ်သွားသလားယခင်တိုင်းမင်းရွာသူရွာသားများရောကျောင်းသူကျောင်းသားများပါမသိသိစရာလည်းမလိုပါယခင်ရှိပြီးသားဆရာကြီးကိုဆရာကြီးဟုခေါ်ပြီးနောက်ရောက်လာသောဆရာလေးအားဆရာလေးဟုခေါ်လိုက်ုံဖြင့်သူတို့အဖို့ယာရုကိစ္စပြီးသွားနေသည်နောက်ရောက်လာသည့်ဆရာလေး၏နေရေးထိုင်ရေးကိစ္စကိုဆရာကြီးနှင့်ရဲရွာရှိလူကြီးမိဘတို့ကစီစဉ်ပေးကြသည်ဆရာကြီးမှာဤရွာသားမဟုတ်တော်လဲရွာနှင့်နှစ်တိုင်မြဝေးသောမြို့ကလေးမှဖြစ်သောကြောင့်ကျောင်းတက်သည့်ကိစ္စကိုသူ့ဆက်ဘိတ်နှင့်သူဆောင်ရွက်သည်ဆရာလေးမှာတနေ့တချင်းရဝေးမှဖြစ်သောကြောင့်စီစဉ်ပေးဖို့လိုသည်ရွာတွင်မိသားစုနေပြီးကြေကြေဝန်းဝန်းရှိသောအိမ်အချို့ရှိသည်
The jimming a to a miado, da way bay To a miaga lay, da way you are me who so daddy. Do yarre, see ya liga, lemma kello. Jow young and mabin nibi, do ha do, chap yo saba me who so dee. The jiga, to do mataye. Now so nui, see ya lay is an aya, jow mabin, ne woo quimpy dole. Say it of ye gay saguro. You are in my last sabo, the jiga sumpia like thee. To down go lay, many ye meeking ah, down when you be a see who down so ya. The jiga, then do be thee who, quim be like lady. A mau nega, the ma ye of ma, the ma ring of millie, many ye, jenny vaddy. Nan ye you at the ming eliga, the book me be get lie. Mia Tajigaro, Buna Makana yapi, and now pair a maudu re, select co maudu ababi. Tonyaga, Taujani nya. Taujani nyaga, the caronga, the yualunga, signale who conge tadu. Many ee kemo pietu. The mille kimba ee, pange pietu. Juago, piela ni tanya vendi. Aguro, signale co nyetang. อีวาเลโกเปียมลาเกดีมาจาเกบาบิโตเปเมเมญญีเอกาโรตะมีเลโกอพ่อปุญญ์เนี่ยตอกจาเนญญาไรบูรายงมาส่องเนจาเมเมทีเนี่ยแหละเปเปอีเปียมลาโรอุปอเนาะเมญญีเอกาตะซงเตยาบามาไม่พีมาเมียชามาเซนลาดูเมียชาโตไลปูจาดูเมียมา ยัวเป็ดตัวเปลี่ยนเนจาเลยบิแม่ญีเอกาตุนะแค้งโกผีไก่ไล่ติสกาตะซงเตียบ้ามาไม่เปียวซูจาเปตะมีเลขึ้นบ้าอีเล็กโกซวยเลยยัวเป็ดตัวตึกเสยซวาเปลี่ยนเกจาติบูรายงเนยัวจาหนิเสยาเลโกญิงตองดาวินแท้ส่องเกดอพี่รอตาจ้องสิติ ยังคู่เฉยมาโรพี่รอตาเจ้าหูมาขอจ้ารอบ้าพงนี้เจ้าเหน็กเว้นเว้นสิเงี้ยอาจารย์เจ้าหูนางขอจ้ารอดีถูกอาจารย์เจ้าไปมาพิจารณาดอกค่ะแม่ยิ่งเอ็มมาแม่สิ่งกูสมัยเนี่ยแต่มีเล็กกูสวยปีไล่ป่าลาดีแม่ยิ่งเจ้ามาที่เจ้ากูแม่ยิ่งเอ็มแม่ยิ่งเจ้าบ้าเสียเล็กกูยิ่งดาวช่วงกูยอมลาบี มันยิ่งอีรู้เองมาแน่ๆเนี่ยทำไมล่ะสายมาแต่ในเครื่องการล่ะนี่บ้ามาเสียเล็กกูยิ่งต้องเนี่ยมันยิ่งอีรู้เชื่อตัวผมว่าอยากเข้าใจดีแต่ในโจการล่ะมาอาจารย์เลี้ยงยาพี่ป้องติงเข้าใจดีเสียเล็กกูยิ่งต้องมามีบ้านหน้าบ้านสงสัยโดนเลยมีเงาละเท่าไปดูยังไม่ลาจ้ามาอุลีโตตัวเดียวเนี่ยไม่สวยเนี่ยเอาตาลาจ้ามาดี มีบ้านหน้าป้ามาลูกกูรักยอมลาจ้าโดนเลยอุลีเนี่ยดูมีเงาลาเสียเอพี่สงกูรอไปไล่ป่าดีมีบ้านหน้าป้ามาลาอยากจ้าโดนเลยแม่ยิ่งเอ็มมาวันไหนบูดีมียาวะจะตัวเนี่ยป้องได้ละทักขวัญยาเจนด้วยแม่ยิ่งเอ็มมาอยากยังงูไม่เปล่าไหนเงี้ยดีแต่พอกลางโน่ตัวมาอีมีเกมาเลยอยากยังงูคนหลอดไหนส่วนสีตัวมาเว แล้วเธอพี่ช่องลามยาวกาลาเรมาแมนเดลีเสียอัตเต้นเต้นไปดูนั่นนี่เต้นเนี่ยตัวใจยาดีเต้นนั่นพี่รอมีกินทานามูลาเรจ้าดูยันเลยจ้าเวทเทสาวยาดีมาจ้าลาวะแม่ยิ่งอีรู้ว่าอีมิวเนี่ยจะคุ้มมาเลยเริ่มจะเสียพี่แค่เอเจนแค่ยาดีแล้วก็มิวเรจ้าเวทเทสาวนี้เสกันละ มีบ้านย้ายเอซีเซนเพียงปีนี้ย้ายเด็กดูดูเสร็จดีปีนี้ย้ายเด็กดูมาปีที่เพื่อนย้ายไปน้องใครยังมีชีวิตคู่มาอันเล่นจะเอาเสียใจเพียงแค่ท้าเซนแค่ยาดีปีที่เพื่อนไม่ย้ายเองปีนี้ย้ายเด็กดูแต่ในเซกาลามาแต่มีเล็กเขียนไปงูมวยดีเสียเล็กกูยิ่งตอนนี้จ้องแต่ในเซกาลาจ้องเวทเทสเอาในเซกาลามีอะไรเชียวอันนี้อันเดียว ขวัญยานียาเดลูอาทูตเพียงเต้าจานียามยานายมีเอทาเพียงไล่ป่าลาเสียงอากูโรเสียงลีกูยิ่งดัง
Yuago Piamalara, Tiababi. Many ee making tigale, the mille can buy, don't need yuega, quay long gay levy. Siali go nay down, to me was adi mutima, a tatanta o siachi, tietuabi, yea. To me bam ya easy se mupe, way yung by she, the tete ui, the mine, now ain't now beulai be ye. Machaluva. Many a bago, mamma jaluva. You are bido da jangle ma, the ure, the yote, but a mazo, down with tesangedo. Many a ido isiagile, a guro, guelo shavavi. You are go to dia yaladi, let out sia legaro. Many a ma, ango da dinde jepi, a yayago, me piapo, josani midi. May look, I may ya. See, I lego nay down, but a mazo, you are go young laddy nay. Do no ain't no, tamin sabo, but a mazo young lad on nay. The young nitty out, but a man alone up ye, jig me tado a chain. See, I lego nay down, but a mazo, just a gap your lighty nay. But a mazo, nan lighty in there. Do no na oo, let her tado nay. Alo, me young mamiga, don't alone now go natching out, two net jalady. Thou jani yarai, me a tap ye, a chamber piano lagedo, nigga lamia. A laje dodo, ni yemia. Two nigga la, two ni yemiaga, canzake ado, canzatemia alongo, natchenzoa, the dia ni e. The lone nare, natchen la swap ye. Tao cha ne nya mi cha o o de cha lien no lo nge di na ne khan ga chan no ywa go pyan yaut di a chain twin ma nyi e ma shi do ba ma nyi e ma chan no i nge te nge chin de u phit ba di ma nyi e ne chan no ma ywa pi do da chang le do de ni de ta ye the a tu chang tat khe cha du mya phit pi A do do, lead and on chat to nyap your body. Many a need a do, be all that don't know miga, geno, pony jona, chicken ya daddy. Say ya lego ni down so do ho, geno gong gong madima. Dwebu, nimbu yon no, she gong she gay lay me ten maddy. Many a need geno, lean and on be now, geno ma, jong said that's yamashi. Do down long em ya go lo ya male, Genoga, let your demi do home at the liao. And mega, you are pono di jama, go in with beta body. Dada, then you do go, then you gay a body. Pono di go jang yon rida, then you yadu pity liao, ho di betty, pa mama da keva. Then they can go in when is eh? Now ne, at that jam ya ping ani ma. A mene, Mandalay Mushi, Uli is his mute, go in the tracker, Mandalay do young labi, Narendo, set the yabadi. To take my sabi, many in it no ro, where quagga yabadi. Naran sat at the nema, a loose cane do young ya. A no jaya, Sadapi, go on nigo, Jin lake ya galam yat the shell. You are go, the count the car ma. Bien me yao dodi ma ho ba. Jian pan yan ka, yuwa gu bien yao ba di. Do ya re, men yin ee ni zano ma, yin ee ni ni ji ma ho jia ro. Da ka de yin, lian bo ma be, no se pi za di. Da ka na ka ro, men yin ee ru ee, yao pi ba di. Tu a jing ka miya ma le, men yin ee, ee no ma cha mi, ga la miya ga da. Now song kao, yuwa go bian yao di ka ma ro, man yin ee ma shi ro ba. Da mi li ma khen bai ni be, ee nao ya ta cha ni ba bi. Yuwa mu la ran chong li ma le, ya khen ga ne ma du no ba. Jang o siya ji ne, le thao siya li, tong u si ni ba bi. Ke dwe jang yang ge di ne miya, siya siya ma ri le, diyao bi diyao, biang le ge ba bi. Yuwa ma shi du miya ee piyo zaka ya da, Many eat a jungle, then no the yards and pity. A meal they are, yin say gayer. The meal, so quat trippy thwagger. The mere pippy bela.
到家里伢要带，阿猫呢嘛空猫啦你的，没有他几杯啦。老板家拉瑞嘛咯，阿妹哈，不然别么多罗吧不？大妹妹乌耶，到家里伢要带，阿猫呢嘛空猫啦的，没有他几哦。阿猫呢阿不然猫嘛一杯，哎这啥子的？阿猫呢嘛呗，不然用啊，生来空猫多的。每天偶尔虽然是些的哟，拿晒汤饼，等拿那排骨、那花、那排呢，熬的，饿了么饿吧不？他妹妹乌耶，妹妹安静你了哦，但没么子耶哦。每一茶一啊，看啥木给买腊八的？他妹妹，哎你每一茶一呢，来把腊梅，妹妹瞄你嘞，但没也皮皮哈。米也差几天不比，看啥子给买都别麻烦。等米连买开班啊，都免拿包干面也啥瑞，谁家么啦啊？俺这就啥人，啥表来，都晒得那个听出来片，就啥比表娃嘞。这那个月边不多，别脱看下里面，月边脱米连脱米针，阿谁买呢？俺老妈阿些，别担毛呢呀，莫多干了马子，莫多干了我做来年咯，阿些别个碰脑子长，俺老爸妈木拉人长哩，碰脑子长呢，木拉人长长嘛，话都让大瑞一开端呀嘞，突然里带真咯，三小拉个咯，碰脑子长了嘛，米也差等嘞。我阿老伯看人了吗？貌美的细腻的，不大哟。每年一路在走路，眼神可怜我个，别乱说个啥呀。每一趟等人的笑，阿貌呢嘛，阿特别美，真老难受的米的。在走路走那边个，每一趟子可忙多来，哎你阿太大只，是阿吉瑞下谷的，不打半差比。在家几天人，每一场来过庙过撇边，可忙多的卡，小马可怜面，没有多熬些家的喽。在老罗可怜面嘞，没有多熬些那边家边，长面对一趟子，种种切切可忙呢，没路的啊。隔壁单身的老卡，不是太对呀，这个老庙过，得亲老手家来的。老来爷爷边，没家爹的亲家啦。米也差面，变来口毛啥来片？是什么米？一转正人的多啥人呢？怎样代价？买毛厂家的看来片多价，路线没差过，这些那么口毛耶？土也差些嘛，啥口味呢？老嘛，也打零二五八多，西边也差的些嘛，对口味口毛咋样的？蓝少你这，真弄谁天嘛？当然呢。等那等的车站了呀的，在那边边啊，他哭的喵喵个，连忙补音，让俺老张呗，张个木车里嘛，阿得看呀的呗。开始去别听，偏偏对个呀边，在那路没人一路嘛，托开始去别几天，刘兰要开车呀的么好办啦，没人一个，去高内要看嘛，不话说呢，就俺呀下来的。提前不完呢，乱说的大木苗哥，破旧也打理许多。啥意思呀？这倒霉的胡夫家，米也差偶尔的哈。不完嘛，乱说些刚收没喽，谁给那个？真哦，阿妹呀，没办着伊。白素薇，格里亚梅格森 ，April 那汤乔，送点哈先别给他。Hello, Jesus de Marishan.